Oh ! Mé sé koi sa ankor ? Toultan la pou péyé, toultan, toultan, toultan. Hé ! Ou pa si zèt papié mon port, hein ? Ma fatigé voir aou lé, hein ? Ma fatigé voir aou lé, hein ? Ou pasé koi ? Sa va ? Oui, sa va. Ébin, di amoin, i fé dé troi matin mi romark ti fanm la lé pa la, la. Ah, mi koné pa rien, moin. Ou na poin nouvèl, rien ? Non. Dakor. Bin, lé bizar. Madam Paula lé pa la ankor zordi. Bin, lé bizar. La, mi amenn in ti pin shokola pou èl, èl lé pa la. Kan mi amenn pa, bin, èl lé la. Bonjour. Sa va ? Sa va. In ti pin shokola. Mi amenn pou Madam Paula, mé li lé pa la zordi. Sé bizar, hein ? Mi éspèr pa, pa bien. Madam Luna, vien in ti kou par isi la, silvouplé.